Абзиара шәымаз, акыр иаԥсоу ателехәаԥшцәа. Адунеи ажәларқәа зегь реиԥш аԥсуааи абазақәеи рҵасқәеи рқьабзқәеи инарҷыданы ирымоуп амилаҭ хәмаррақәа. Ишеилышәкааз еиԥш, уажәы урҭ роуп ҳазааҭгыло. Шықәсык инарзынаԥшуа, Аԥсни Ҟарачы-Черкесктәи Ареспублика аҟны имҩаԥысуан аекспедициа амилаҭ хәмаррақәа рыҭҵааразы. Анҵамҭа еиҿкаауп Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиеи аԥсуа-абаза етнос аҿиара ацхыраара аҭаразы Жәларбжьаратәи аидгыла «Алашареи», ирыбжьоу аиқәшаҳаҭра аҳәаақәа ирҭагӡаны. Амилаҭ хәмаррақәа ҳанрылацәажәа, иаразнак ухаҿы иааиуеит аԥсуа ҽыбӷаҟазаратә еиндаҭлара хкқәа. Хкыла иагьмаҷӡам дара, 10-ҟа ыҟоуп. Урҭ роуп уажәы ҳазааҭгыло. Аԥсуа жәлар жәытәнатә аахыс имырӡкәа иаарго атрадициақәа иреиуоуп аҽтәы спорт хәмаррақәа. Аҽааӡареи азыҟаҵареи ҷыдоу азнеишьақәа амоуп. Урҭ ирықәшәоз, насгьы абаҩ ҷыда злаз аҽыбӷаҟазацәа Аԥсны иагӡамызт. Иахьагьы урҭ ркәал инҭагылаз, ҳабзазара иахәҭаку аҽыбӷаҟазацәа ҳамоуп. Даҽакалагьы ҟалашьа амамзар ҟалап, зыԥсеиԥш аҽыбзиа избо амилаҭ рыҟны. Кавказ ажәларқәа рыԥсҭазаареи ркультуреи ҭызҵаауаз апрофессор Ковалевски абас иҩуан: «Аԥсуаа аҽырҩрақәа бзиа ирбоит, аҽыбӷаҟазара аганахьала ирыцназго ыҟам. Иара убас бзиа ирбоит ахысра. Уи ада аҽыбӷаҟазаратә мҩак мҩаԥыргомызт», ҳәа. Аԥсуеи аҽи реизыҟазаашьа хаз дунеины иахәаԥштәуп. Уи иаауеит аепос аҟынтәи. Иара афырхаҵа хада Нарҭ Сасрыҟәа даниуаз иит иҽы Бзоу. Иҟалаша адыруеит, афырхаҵа ихьша адыруеит. Уаҵәы ихьшагьы, шықәсык анаҩс ихьшагьы, иаҳҳәап, иара идыруеит аҟынтәи ианаҳәоит. Анцәахә ыҟоуп аҽы иазкны. Иаҳҳәап, иҟоуп аҽы ахьӡ Аҟармыџ ҳәа, Нарҭаа репос аҿы. Аҟармыџ, Аҟармыџь, ус еиԥш иҟоуп. Нас Алоу аҽыхәа ду, Сасрыҟәа иҽазыҳәа ус ахьуԥыло ыҟоуп, Алоу аҽыхәа ду ҳәа. Алџьықә ахьӡуп, иаҳҳәап, аҽы, Алџьықә. Ас ани аҿаша ҳәа, абас еиԥш ахьӡ ыҟоуп. Кәны, Нагәагәа, Ԥыс рҽы ҳәа абас иԥхьаӡоуп. Адунеи атәылақәа жәпакы рыҟны аҽтәы спорт хәмаррақәа ныҟәаргоит. Ҳара аԥсуаа урҭ ҳрылаҩашьом иҷыдоу ҳмилаҭ хәмаррақәа рыла. Ҽыла аҵәеигәыдҵа, ҽыла ампыл асра, аҳәаҟьара, аԥсуаҵас аҽырхәмарра, аҭарчеи уҳәа акыр аинтерес зҵоу аицлабрақәа ҳамоуп. Урҭқәа зегьы хара имгакәа ҳарзааҭгылоит. Уажәы иааркьаҿны Аԥсны аҽыбӷаҟазаратә спорт аҭоурых. 20-тәи ашәышықәса 70-тәи ашықәсқәа инадыркны Аԥсны Џьынџьтәылатә еибашьра иалагаанӡа аԥсуа ҽыбӷаҟазацәа реихьӡарақәа шьардоуп. Абиԥарақәа еиԥмырҟьаӡакәа есышықәса Асовет Еидгыла ажәларқәа рыспартакиадақәа рхы рыладырхәон аклассикатә ҽыбӷаҟазаратә хкы аҟны. Реихьӡарақәа рзы аӡәырҩы Асовет Еидгыла аспорт азҟаза ҳәа ахьӡқәа рыхьӡоуп. Раԥхьаӡа акәны уи аҩыза ахьӡ даԥсахеит Лыхнытәи аҽыбӷаҟаза Иури Ԥлиа. Аԥсуаа ичеиџьыка, иҽыбӷаҟазара, иуаҩра. Вот, аҩбатәи ҭыԥ ааннакылоит ҳәа са исыԥхьаӡоит аҽыбӷаҟазара. Аксенти Ҭарба ҩынтәны аспартакиада далахәхахьан. Иара еиуеиԥшым атәылақәа рыҟны иҟазара ааирԥшхьеит. Аҳәаҟьаразы Асовет Еидгыла дачемпионхеит Золотинска Аншба. Анжба, чемпион Советского Союза по рубке лозы. Аҽыбӷаҟазаратә ҭоурых бзиа змоу қыҭоуп Тамшь. Уаҟа еиҿкаан аҽтәы спорт клуб «Хазына». Асовет Еидгыла аспорт азҟаза Иури Бараҭелиа инапхгарала адәы ашҟа ицәырҵит аҽыбӷаҟазацәа бзиақәа. Аха аибашьра ианалага, Тамшь иҭакыз аҽқәа ганы ирҭиит аӷацәа. Гәдоуҭа араион аҽыбӷаҟазара аҿиараҿы рлагала шырацәоу азгәаҭатәуп Далаҭ Беи Ачбеи Шулиа Лакрбеи. Урҭ рыбзоурала Аԥсны аҽыбӷаҟазара аҭоурых иадыруа иҟалеит гәыԥҩык аҽыбӷаҟазацәа. Еиҳа ибжьаратәу абиԥара даҵанакуеит жәларбжьаратәи акласс змоу аспорт азҟаза Харлам Симониа. Амилаҭтә ҽыбӷаҟазаратә еиндаҭларақәа хәҭакахьала ирныԥшуеит ажәлар рҭоурых, ркультура, рҵасқәа уҳәа. Ҽыла аҵәеигәыдҵа ари аԥсуаа жәытәнатә аахыс биԥарала еимардоу милаҭтә хәмарроуп. Аԥсуаа ҭоурыхла лассы-лассы рыԥсадгьыл ахьчара рықәшәалон. Убри аҟнытә еснагь еибыҭазар акәын, ргәырҽанызар акәын. Аҵәыршәра ҳәа ззуҳәар ауа ари аҽыбӷаҟазаратә еиндаҭлара аибашьра иахылҿиааз хәмарроуп ҳәа иԥхьаӡатәуп. Иахьатәи аамҭазы иҽыбӷаҟазаратә еиндаҭлара анимҩаԥырго ахәмарра ахатә ԥҟарақәа шьақәгылахьеит. Хыхь ишаҳҳәахьаз еиԥш, уажәы урҭ ҳарзааҭгылоит. Ишыжәдыруа еиԥш, ахәмарра мҩаԥыргоит адәышшарақәа рыҟны, аха аваратәи аштрафтәи ацәаҳәақәа алдоуп. Аура зуроу адәы 120, 100 метра аура амоуп. Фҩы-фҩы аҽыбӷаҟазацәа еиндаҭлоит, аха акомандақәа ирылагылазар ауеит аӡә дзыҵымҟьар, ма даҽак ихьыр дзыԥсахуа. Аӡбаҩ хада аҽы дақәтәазароуп, инапаҟны икызароуп арыцхәқәеи аки-ҩбеи зну адыргақәа, аицлабра анцо аҵәа зыршәыз иааирԥшыз алҵшәа ахәаԥшыҩцәеи амаӡаныҟәгаҩи идирбаларц азы. Иара убас аҽы зҭагьежьуа ацаха ҟаԥшь зхарԥоу ацәқәа рааигәара игылазароуп аӡбаҩ ицхырааҩцәа. Ахәмарра дамазар ахәҭоуп алҵшәа анызҵо амаӡаныҟәгаҩ. Аҽыбӷаҟазацәа злахәмаруа аҵәы 2 метрак инеиҳаума уҳәа аура амоуп, унацәкьарақәа акәшаратә иҟоуп. Араса алаба иалырхуеит. Имбрырц азы ииашазароуп. Аҵыхәтәантәи аамҭазы аҽыбӷаҟазацәа рхы иадырхәоит акалам. Аӡбаҩ ашәыршәыр дасуеит. Ахәмарра алагамҭазы акомандақәа еиԥылоит адәы агәҭан. Анаҩс аҽыбӷаҟазацәа рҭыԥқәа ааныркылоит ашьҭахьтәи ацәаҳәа инахысны. Ахәмаррҭатә адәы ақәлара аӡәгьы изы иҟалаӡом иҵҟьаз ида. Аӡбаҩ даҽазнык ашәыршәыр дасуеит. Иара ихатә гәаԥхарала далихуеит аиндаҭлара аԥшьызго. Уи имырццакӡакәа иҿынеихоит иандаҭло акоманда рҿаԥхьа 20-ҟа метра инаскьаганы иҵарсуа аҵәа аҭагьежьразы. Абраҟа ихадароу ԥҟараны иԥхьаӡатәуп ахәмарра иалагаз адәы агәҭа иҩышаанӡа инапаҟны иҟоу аҵәы каижьыр ҟалаӡом. Ажәакала, иара идәы азбжа данахыслак ауп аҵәа аршәра азин анимоу. Ибзианы иазыҟаҵоу аҽы ианыруеит аҵәы шазааигәахаз, уи аҭагьежьра аамҭа шааиз. Иара убас уи ишьҭаларан иҟоу аҽыбӷаҟаза иҽирмазеиуеит. Уи дыҵҟьар ҟалоит аҵәы иҭагьежьуа иҽы аԥхьатәи ашьапқәа иалдуу ацәаҳәа инархыслак. Аха убри аан ишьҭаларан иҟоугьы ацәаҳәа дахымскәан дгылазароуп. Аҵәы аҽыбӷаҟаза иаахар ҩ-кәаталак ахыԥхьаӡалоуп акоманда. Аҽы иаахар акы. Амала ажәҩан ишху аҵәы зкыз ҩ-кәаталак икоманда иазааигоит. Анаҩс иҭагьежьраны иҟоу аҵәы зыршәыз иоуп. Шаҟа ирласны иҽы аханкылар илшаз аҟара иҽазыҟаиҵоит аҭагьежьра, иҽы ирҭынчуеит. Абас еикәшоит ахәмарра, рыфҩык адәы иахысаанӡа. Анаҩс аҽыбӷаҟазацәа рҭыԥқәа рыԥсахуеит, ахәмарра аҩбатәи ахәҭа нарыгӡоит. Аҵәеигәыдҵаҟны иҟалаӡом ацаха ҟаԥшь аҽы аԥшьшьапык ҭамгьежьыкәа ацара, аҽы ҭагьежьаанӡа аҵҟьара. Аӡәы ҩынтә дыхәмарыр ҟалаӡом. Аҽы ахы узнымкылакәа аваратәи ашьҭахьӡатәи ацәаҳәақәа рхысра ԥҟара еилагароуп ҳәа иԥхьаӡоуп. Аҵәы андыршәлак ашьҭахь аҽы ақәыргьежьыр ҟалаӡом, иамоу ахырхарҭа шамоу ацаха дҭагьежьроуп. Иҟалаӡом иара убас аӡбаҩ иажәа имакра. Џьара еилибамкаарак ҟаларгьы акомандақәа рхаҭарнакцәа роуп иалацәажәо. Ахәмарра уадаҩуп, ишәарҭоуп. Аҟыбаҩ уламзар, уазыҟаҵамзар, аӷәра унапахь аагара улшом ари амилаҭ ҽыбӷаҟазаратә хәмарра. Ҽыла ампыл асра, аригьы жәытәӡатәиу еицлаброуп, аха аҵәеигәыдҵа ашьҭахь ауп ианцәырҵыз. Ашьапылампыл иаҿурԥшыр ҟалоит аԥҟарақәа рыла. Зегь реиҳа ихадоуп ампыл шьаганла амба аҭаршәра. Аҽқәа акыр аџьабаа дзырбо хәмарроуп. Иара аҽыбӷаҟазацәа рзыҳәангьы акыр ишәарҭоуп. Аха аԥсуаа аҽы абӷа иаласын ахаангьы. Аҽылампыл ихәмаруеит фҩы-фҩы аҽҟазацәа. Излахәмаруа ачаган ахьӡуп. Амҿы иалхзароуп. Аихаӡа ма егьырҭ амаҭәахәқәа ирылхзар ҟалаӡом. Аура метрак аҟара амоуп. Ампыл ҭашәаратәы ахы аахагьежьаауп. Акаҭа аҭасаны иҟарҵоит. Абраҟа хадара ауеит ачаган агәаҩара. Ампыл абжеиҳара ҭашәозар, аӡбаҩ ачаган ахәмарра иалаиҵаӡом. Ирԥсахроуп, ампыл абжа лҭашәо иҟазароуп. Избанзар, аиндаҭлара анцо ампыл шьҭызхыз ичаган ианаслак ахала иҭшәароуп. Иҭымшәо иҟазар, аиндаҭлара ашәарҭара ацнаҵоит, акаҳарақәа рацәахоит. Иара зчаган гәаҩоугьы ааха дагоит. Шықәсык знык имҩаԥысуа аҽыбӷаҟазаразы Аԥсны ачемпионат даҽа ҩаӡарак амоуп. Қыҭақәа рыбжьара иалкаахаз аҽыбӷаҟазацәа араҟа изтәу араион ахьӡала иқәгылоит. Аҽырҩра, аҽылымпыл, аҵәеигәыдҵа, аҳәаҟьара, ԥсуаҵас аҽырхәмарра, аҭарчеи, абарҭ ахқәа рыҟны ицо аиндаҭларақәа џьбароуп. Убас иреибамҭоу ахәмарра ахатәра аадырԥшит аҽылымпыл аҟны Гәдоуҭааи Очамчырааи. Длинный пас, но мяч не находит никого. Аиндаҭлара ахыркәшара минуҭк шагыз ампыл шьҭызхыз Аԥсны зҽаԥсазтәыз аҽыбӷаҟаза Џьамал Ҳалуашь Очамчыраа рымба аҭаршәра илшеит, алҵшәагьы иҟаиҵеит. Аамҭа ҵакгьы рзымхеит аҽыбӷаҟазацәа, уаҟагьы еиҭахеит. Ахәмарра аԥҟара еилагарақәа рацәаны иацын, аццакрагьы ҳаракын, убри аҟынтәи иҽыжәҟьаны ааха зауазгьы маҷымызт. Афиналтә еиԥылара ҟалеит Ухаҿы иаанхо ахҭысны. Еиҭах иацҵаз аамҭа иабзоураны Гәдоуҭа араион ҽыбӷаҟазаратә команда ахәмарицәа ирылшеит мпылк иабзоураны аиааира агара. Аҽылымпыл аҟны хықәкы хадас иҟоуп ампыл амба аҭаршәра. Ампыл шьҭызхыз иаразнак амбахь деихоит. Ахьчаҩцәагьы иаразнак имхра иашьҭалоит. Аха аҽыбӷаҟаза илшоит иҩыза ампыл имдара. Аццакра ҳарак аамҭазы уи зылшаз ахәаԥшыҩцәа рнапеинҟьара иаԥсахоит. Ампыл амба аҭаршәра зылшаз кәаталак азааигәоит икоманда. Еиҳа ирацәаны ампылқәа ҭазыршәыз акоманда аиааира агоит. Ахәмарра 15-15 минуҭ азыԥҵәоуп. Актәи азбжа ашьҭахь ԥсшьароуп. 15 минуҭ рнаҩс аҩбатәи азбжа иалагоит. Ари ахәмарра аҟны дыҟаӡам амбахьчаҩ. Иҟалоит харантәи амбахь ампыл аршәра. Амба ашьаҟа иаахаргьы ахәмарра иацҵахоит, хыла аҭаршәрагьы алшоит. Ажәакала, излаҭауршәлакгьы ҟалоит. Ампыл адәы аваратәи ацәаҳәақәа ирхысыр, иахьахысыз аҭыԥ аҟынтәи ахәмарра иалагоит. Аҽылымпыл адунеи аҟны ишәарҭоу аспорт хкқәа иреиуоуп, аха аԥсуа милаҭтә еиндаҭлара хкы есышықәса аҿар адукылоит. Ԥсуаҵас аҽырхәмарра, аҳәаҟьара, аҭарчеи, абз шьҭыхра уҳәа егьырҭ аԥсуа милаҭ ҽыбӷаҟазаратә хкқәа рыԥҟарақәеи рҷыдарақәеи ҳарзааҭгылоит даҽа нҵамҭак аҟны. Ҽыла аҵәеигәыдҵеи аҽылымпыли уҳәа акомандатә ҽыбӷаҟазаратә еиндаҭлара хкқәа Аԥсны аҽыбӷаҟазаратә чемпионати иара убас араионтә еиндаҭларақәа рыҟны имҩаԥыргоит. Аха хаҭа-хаҭалатәи ахәмаррақәа иӡыз ыҟоуп иахьа уажәраанӡа аҽыбӷаҟазацәа имҩаԥырымго. Урҭ роуп анаҩстәи ҳанҵамҭа зызку. Акырынтә ҳарзааҭгылахьеит икомандатәиу аԥсуа ҽыбӷаҟазаратә еиндаҭлара хкқәа, аха ҷыдала иҭҵаатәу хырхарҭоуп ҳәа ҳахәаԥшуеит индивидуалтәу ахәмаррақәа, аҽыбӷаҟазеи аҽырбаҩ ахатәра аарԥшра ахьрылшо. Урҭ рахь иуԥхьаӡар ауеит ԥсуаҵас аҽырхәмарра, аҳәаҟьара, абаз шьҭыхра, аҽҳәҵәыла аисра, аҭарчеи, акьан аихсра, ахьанап. Ԥсуаҵас аҽырхәмарра жәытәнатә аахыс имырӡкәа пату ақәҵаны иахьа уажәраанӡа иааргоит аҽыбӷаҟазацәа. Иара иацу аԥҟарақәа реиҳарак хьчаны имҩаԥыргоит. Иара аԥсуаа ишаԥырҵаз еиԥш еиҭакрада иахьа уажәраанӡа иаагоуп. Аҽырхәмарра егьырҭ аҽыбӷаҟазаратә спорт хкқәа излареиԥшым ҷыдарақәак амоуп. Уи аибашьра ауси ақәылареи рхылымҿиааит, аилҟьареи аиҿамсреи агәымшәареи аҟазареи раарԥшра иазкуп. Иара иуникалтәу аҽыбӷаҟазаратә хәмаррахкуп. Ақәыԥш инаиркны зықәрахь инеихьоу аԥышәа ду змоу аҽыбӷаҟазацәа хәмарыр ауеит. Ахкы анҭаҳҵаауаз, ҳзыҿцәажәоз Аԥсны зҽаԥсазтәыз аҽыбӷаҟаза Алик Оҭырба дазааҭгылеит аиндаҭларатә хкы ԥҟарақәас иамоу. Аԥсуа хаҵа аҽан дақәтәаны аԥсуа ҵас дыхәмарӡомызт. Ҽуп, аха аҽа шьапы чаԥамкәа аԥсуа ҵас улыхәмар ҟалаӡом. Аԥсуа ҵас ауаҩԥсы аҽымирхәмаруа амҩа имырбои? Аҽа ҵыхәа зҟьаз ус ақәтәоу аԥсуа ҵас аныхәмаруа, ихәмаруа ҳәа иԥхьаӡаӡам. Икәымжәы, икәадыр дахьақәтәоу иаҵҟьар ҟалаӡомызт. Уигьы балк иланарҟәуан. Ԥсуа ҵас аҽырхәмарра, аԥсуа ҷкәын, дҭахызаргьы иқәра амазаат, дбыргзаат, ирыӡны кәадыр цырцыруа, ишԥырха, иҵыхәҵат, икәымжәы икаба, аԥсуа ҵас длықәгыланы, иҽалаҳәаны абас дыхәмаруа. Аҽырхәмарра уаналацәажәо, иалкаан иазгәаҭатәуп раԥхьа иргыланы аԥсуа милаҭ ркультура ишахәҭаку, анаҩс испорттә еиндаҭлара хкны ишьҭырхит. Ԥсуа ҵас аҽырхәмарра мҩаԥыргон аизара дуқәа, ачарақәа, аҭацаагарақәа, амаҳә аашьҭрақәа ҳәа рыҟны. Аԥсуа ҵарауаҩ Гьаргь Амҷба иетнографиатә очерк аԥсуаа рҽыбӷаҟазара аҟны иҩуеит. Аԥсуаа аԥсыжрақәеи аԥсхәрақәеи рыҟны аҭарчеи ҽҳәҵәыла аисреи рыдагьы аҽырхәмарра шымҩаԥыргоз. Амала уи даҽа ҷыдарақәак шамаз атәы иҳәоит ашәҟәы аҟны зыӡбахә ҳәоу Ҟәланырхәа ақыҭанхаҩы Даҭикәа Воуба. Ацәгьараҿы аҽырхәмарра аан рылахь еиқәырҵон, иацмызт агәырӷьара, анапеинҟьара, ҳаи афырхаҵа ҳәа абыжьҭыгарақәа. Иахьа аԥсуа ҵас аҽырхәмарра мҩаԥыргоит аҽыбӷаҟазаратә еиндаҭларақәа рыҟны. Уи азы иалырхуеит иахьыцқьарҭоу ашьаци анышә цәаак ахьамоу аҭыԥ. Ахәаԥшыҩцәа наҟ-ааҟ инагылоит. Ԥсуа ҵас аҽырхәмарра аҟны хадара ауеит аҽи аҽыбӷаҟазеи реибыҭашьа, рҭеиҭԥш, аҽаныҟәашьа, аҽҟаза иақәтәашьа. Уи хынтә илаҩеираҿы, рыхынтәгьы ичаразымҭаз иҟамчы аҽы ихиҟьошәа ҟаиҵароуп, уи аԥҵаҵаҵәҟьа ак имырсӡакәа. Усҟан аҽаҵыхәа аҟьазар изымхәмарӡеит ҳәа иԥхьаӡоуп. Уи иацу хадара зуа егьырҭ аԥҟарақәа дырзааҭгылеит Аԥсны жәлар рпоет Рушьбеи Смыр. Акы ашьҭа дҭыҵыр ҟалаӡомызт. Абри дызлацаз ашьҭа иҭаршәны дааракәын, дцаракәын. Ҩба, шаҟа ирласны дгьежьуа, аха хымԥада аҟамчы хиҟьаракәын. Аха ианахиҟьо, аԥҵаҵаҵәҟьа акьысыр ҟалаӡомызт. Уи зыҟарҵоз, ани аҽы, аҟамчы абжьы анаҳалак, аҵыхәа ҟьар ҟалон. Аҵыхәа зҟьаз ҳаи дымхәмарт рҳәон, днықәыргон. Егьрыла ичаразаат, егьрыла иӷьны ицазаат, аҵыхәа ҟьеит, дшымхәмарӡеит. Аҽыбӷаҟаза ахәмарра даналаго, ихылаԥарч ааихыхны ашькыл днангыланы маҷк иҽҩышьҭихуеит, аӡбаҩцәеи ахәаԥшцәеи аԥсшәа раҳәо, анаҩс аҽы ркәаруа амҩа аиарбоит, аӡбаҩцәа злагылоу ала аҽы ықәиргьежьыр ԥҟара еилагароуп. Дшыхәмаруа ашькыл ишьапы кылшәаргьы убас. Ибзианы ихәмарыз ҳәа дыԥхьаӡоуп аԥҟарақәа зегьы ирықәшәаны аҽы еиҳа изырччарарзыз, амала урҭ рыбжьара иҟоуп ироуны изырхәмаруа, иара убас иааркьаҿынгьы. Зегь реиҳа иалкаатәу, насгьы улаԥш иҵашәо аԥҟарақәа иреиуоуп аҽыбӷаҟаза иуӷракышьа. Уи иарма напала икызароуп еснагь, иарӷьа напаҟны аԥсуа ҟамчы. Ҩнапык рыла аҽы анкылара далагар, ԥҟара еилагароуп. Аҳәаҟьара аԥсуаа рҽыбӷаҟазараҟны ахатә ҭыԥ ҷыда ааннакылоит, иҽыжәу зегьы ирылшаӡом. Аҽы шыҩуа наҟ-ааҟ иарсу араса алабыҵәқәа хырссаны, анаҩс иҩышьҭхны аӷәы иқәу анышәаԥшь ахы хыҵҟьааны, аилаҳәара аҳәа ԥынҵала икажьны ашьаҟа иахарԥоу агьежь ахируаароуп аҽыбӷаҟаза. Еиуеиԥшым аԥынгылақәа дырхысроуп, араҟа хадара ауеит аамҭа, шаҟа иццакны зегьы рхырссара илшаз аҟара аԥыжәара игоит. Аҳәаҟьараан аҳәаҟьаҩ ицәқәа рыхқәа хеиссозароуп, ибжамҽамны инхар иаанаго иаӷа дихәитоуп. Урҭ иигараны иҟоу акәаталақәа иузырхыԥхьаӡалом. Ари аиндаҭларатә хкы аибашьра иахылҿиааз акоуп, аԥсуаа еснагь аҳәа ахархәара арҟазарақәа иреиуан. Ишнеиуаз испорт хкны аҽырҩрақәа рыҟны имҩаԥырго иалагеит. Араҟагьы аԥсуа ҵас уеибыҭазароуп, аҽы аԥсуа кәадыр ақәзароуп, аҟәынақәа рыла иҩычазароуп, аҽыуаҩ ԥсуа ҵас деилаҳәазароуп. Уазыҟаҵамзар ари ахкы анагӡара қәҿиарахом, иагьшәарҭоуп. Аҽыбӷаҟаза иарма напала аӷәра икызароуп, уи алагьы аҽы алшара иақәнаго аццакра иҭоит, иарӷьа напала аҳәа иҟьоит. Аӡбаҩ асааҭ дахәаԥшуеит. Аҽыбӷаҟаза иҵҟьарҭа инаркны изылхо адистанциа данахыслак аамҭа ааникылоит. Аԥынгылақәа зцу ахәмарра ԥҟара еилагарада иахысыз раамҭақәа еиҿдырԥшуеит, иаҳа иццакны уи зылшаз аиааира игоит. Абз шьҭыхра иаҳцәыӡыз, иахьа улаԥш иҵамшәо ҽыбӷаҟазаратә хәмарроуп. Аҽыбӷаҟаза иарӷьны, аҽы абӷа дшамадоу асаара дышьҭасны ачабра иларшәу абаз шьҭихроуп. Хықәкы хадас иҟоу абри ауп, аха зегьы ирылшомызт уи. Даара аҟазара ҳаракы зҭаху, аинтерес змоу еиндаҭлароуп. Уи аԥҟарақәеи аҷыдарақәеи рынҵара ҳалшеит, аха ахәмарра ахаҭа мҩаԥызго ахьыҟам аҟынтәи авидеокадрқәа рзы ҳхьысҳауп. Ҽҳәҵәыла аисра аиҳарак ачарақәеи агәырӷьаратә ныҳәарақәеи рҿы имҩаԥыргалон. Еидысларак аҟны аҽцәа 25-30 метра раҟара набжьаны еиҿагылон. Ҳа ианырҳәалак иҽыжәу рыҽқәа чоуҳәа иларшәаны, иаӷьны еигәыдлон. Ибзианы иазыҟаҵаз аҽы аҽҳәҵәы инеиуан. Иацлабо иасны ашьапы иқәнарҟьон, ма ашьапы шьҭыхны иагәыддыргыланы иканажьуан, ма иақәтәоу дахнарбгон. Араҟа аҽы агәашьамхыла иӷәӷәазароуп, аха аҽыуаҩ иҟазара ҳаракымзар, дҽыжәҟьар алшоит, ус аныҟала даҵахоит. Иахьатәи аҽыбӷаҟазаратә еиндаҭларақәа рыҟны имҩаԥыргом ҽҳәҵәыла аисра. Иара убас ажәытәра иазынхеит акьан аихсра, аԥсуаа аԥсхәрақәа рҿы имҩаԥыргоз аҭарчеи ахьанаԥеи. Арҭ ахәмаррақәа ҳҵасқәеи ҳқьабзқәеи рыхәҭакуп, аха рышьаҭақәеи рыԥҟарақәеи еиқәхауп, иҭҵаауп, иаанхаз иҽыбӷаҟазаратә спорттә еицлабраны рымҩаԥгалароуп. Абаза жәлар рыҟны иуԥылоит хкы рацәала абаза жәлар рыхәмаррақәа. Имҩаԥгаз аекспедициа аҳәаақәа ирҭагӡаны иҭҵаан 15 хәмарра инарзынаԥшуа. Аха рыцҳарас иҟалаз зегьы рыԥҟарақәа нҭкааны еилкааӡам. Уеизгьы иҟоуп ибзианы еиқәхаз абаза жәлар рыхәмаррақәа. Урҭ ирызкуп уажәтәи ҳанҵамҭа. Абарҭ ашкәакәақәа, ари сқәшышәк ааиҳаҵит. Ара аԥны ҟалаҳәырҭа дынхауаҭа, сқәшы 80 дырҭаҭа, са ссабиз, сансабиз асҟан схәмаруан, иҳәан, иааиган иааҳиҭат, иааҳиҭишьҭара сқәшы 20 ҵит. Абаза-аԥсуа етнос аҿиара ацхырааразы Жәларбжьаратәи ахеидкыла «Алашара» хра злоу апроектқәа нанагӡоит. Уи ахада аҵарауаҩ, апрофессор, аспорт азҟаза Мусса Екзеков аԥсуа-абаза милаҭ маҷқәа рдоуҳатә культура арӷәӷәара, рҵасқәеи рқьабзқәеи реиқәырхара, адгылара аҭахны иԥхьаӡоит. 78 шықәса зхыҵуа Лбран ақыҭа анхаҩы Муҳаммад Тыҟәа инапаҟны иику ауасашьапы аҟәартәра ауп. Дызлацәажәо абаза жәлар рыхәмарра ахкқәа ируаку ҟәалы иалахәмаруеит. Иара иахьа ицәырҵыз хәмаррам, ашәышықәсақәа зхыҵуа еиндаҭлароуп. Арс иалагылеит шьҭа, уара узаԥшиа? Сохәп, иҳәон, ари сисҵәып. Уара арахь ари сисҵәып. Уара арахь ари сисҵәып. Абароу акәын. Арс иаахадырсуанҭа, икадырсуанҭа, ишшьҭалаз иаԥшуан. Ары ишшьҭалаз ахьыз зықәшаз, ауи апҟа дакшун. Ауи днаскьунҭа, уҵыхәан иахъададырсылхуан арс ишьҭалазтны, ари ахьыз зықәшаз, ауи абароуԥшымца ақьазу аашьақәдыргылуан. Ҟәалы излахәмаруа аҟәал ахьӡуп, азганк аԥсҭа ҭарҭәаны иҟарҵон, ашьапы иқәгыларатә еиԥш. Аԥшьганк ахьӡ ҷыдақәа рымоуп, ихәмаруаз зегьы акака алырхуан. Аҟәал дыршәуан, излакаҳаз аган зтәхоз ахәмарра далагон. Абараса саҭырҭ иаларҵәынҭа, ԥшьҩык арасуан, иааушьҭуанҭа ибжьзырцуаз, ари рҵәашьаҭа, гылшьаҭа, ԥшьба мап. Араса игылазҭын иаалчыт ҳәа ҳаԥхьон. Абарахь араса игылазҭын шьохә ҳәа ҳаԥхьон, араса иацаԥахызын ҭоу ҳәа ҳаԥхьон, араса иакьакь игылазын иҳера ҳәа ҳаԥхьон, уаԥш хьыӡқәа рыманҭа зымҳәаӡогьы. Ари идыргылаз данаакша арасҟан аҟәал дакәшаҭа иахъблыгьазҭын, иара дызлаакшаз шшьҭалаз аԥшҭа ишьҭалазҭын, ауи аҟәал иара иааигәан. Ишьҭамлазҭын, аҟәалгьы ааимгәазҭа, даҽазаӡәы, ақьазу зҿыз даҽазаӡәы даасуан, дыхәмаруан. Ҟәалы ԥшьҩык роуп еиндаҭло. Ахәмарԥҟарақәа удыруазар имариоуп, аинтерес аҵоуп. Аҟәалқәа рышьҭаҵашьақәагьы рхатәы хьыӡ ҷыдарақәа рымоуп, саҭырҭеи чичореи. Абараса идырҵәунҭа, агәҭаԥны абараса иаҭадырҵәахуан, ԥшьба ақәдыргылуанҭа абараса. Абараса иақәдыргылуанҭа абари чичора ҳәа иаԥхьон. Ари чичорагьы даасуан ибыжьнадыргонҭа, зымҩа дрыкәшазҭын, дызқәшақәаз зымҩаӡогьы аарԥхьаӡон иаԥшуанҭа, иара дызлаакшаз закәыҭ ишьҭалеит. Ҟәал ҟаԥшьқәакгьы уԥылон, ирылукаартә еиԥш иҟарҵон. Урҭ аџьымшьцәа жәны иӡааҵаны иршәуан. Муҳаммад Тыҟәа иажәақәа рыла, иҟан еиқәаҵәа ԥшшәылагьы ианыршәуазгьы. Аха уи лассы аԥштәы ахыҵуан. Аицлабраҿы аиааира зго ҳәа далкаахон еиҳа ирацәаны аҟәалқәа згаз. Ари ицәааигәан аҟәала, ахча ҳәа акара агьыҟамызт, ахчагьы нҟәрымгозт усҟан, ани дына, даналгар асҟан, иасуаз аҷкәынк иҟәалқәа дрыгат, ицәыргат, егьимахым. Имахмызтын, иара дҳәаԥсит дасны, ани аҟәалқәа згаз диҳәон, ҟәалк, ҟәалк срыхәаа, иҳәон. Излаирыхәоз, дына, гьахчамызт. Ҵәак ааиқәихуан, сидрума, даҽазакы ааиқәихуан, конфеҭгьы уаԥшьҭагь ҳамамызт, аисра амшьҭахь ҳанхәыцыз, сидрума, алгәыҷк имазҭын, абари аԥшҭа жаҟәалк ҳәа, абари аԥшҭа шьҭа саҭуала рчԥунҭа шьҭа далалхәанҭа даласлон. Иҟоуп агәаанагара ари ахәмарра ауасахьчацәа иаԥырҵаз акоуп ҳәа, аԥсаса ангәарырхуаз аамҭазы адәаӡаҟны ихәмарлон ҳәа. Ус акәу, егьыс акәу, ари ахәмарра абаза жәлар иаԥырҵеит, абаза жәлар рыҟны иагьаанхоит. Ас уанасра, иҵыжәаны ицоит аҳахә. Даҽа абаза хәыҷтәы хәмаррак аԥҟарақәа ртәы дазааҭгылеит Мурадин Агәха. Уи Ҳаҷан ахьӡуп. Арҭ зыӡбахә ҳамоу аиндаҭларақәа иааинырсланы адәаҟны имҩаԥыргақәо роуп. Мурадин иажәақәа рыла, аԥхын арԥарацәа аӡиас аҟны ианааиқәшәалак, Ҳаҷан ахәмарра хҭаркуан. Уи азы рхы иадырхәон рааигәара икажьыз, рацәа иҟәазқәамыз ахаҳәқәа. Ҽыршоч, дынана, акәыраҿы дгьыл шьардоуп, ҳаҟәы шьардоуп, уи еиԥш дынақәа расход иҟам. Ҳачан ҳәа изаԥхьо иара ҳахә, дына абаса иҟьаҟьаны, идумкәаны, иҳашьамкәаны. Агьежь аҩныҵҟа ишьҭарҵоз ахаҳә ҟәарҟәыл ҳәа иашьҭан. Уи аҟынтәи 10-ҟа шьаҿа инаскьон ихәмаруаз. Урҭ рхыԥхьаӡара ҩыџьа-хҩык реиԥш ԥшьҩы-хәҩы ыҟазаргьы алшон. Ахәмарра ацәаҳәа иахымскуа ахаҳә аҟәарҟәыл ашҟа идыршәуан, аҟәарҟәыл иақәшәаз кәаталак ихыԥхьаӡалахон. Иақәымшәақәоз рыбжьарагьы аицлабра цон. Угәы иақәымшәо ицо уҭнагеит рҳәоит. Значит, уаҵәыҟан абарҭ аҩыџьагьы, любить ҟасҵан, схазы саанхеит. Сасра аҭаххеит. Аса сасны, вот абри икруглит сцеит. Араҟа хадара ауеит ҳагьежь иҭаршәуа ахаҳә аҭырууаара. Амала зныкла уи улымшар, уаҵахеит ҳәа иԥхьаӡоуп. Шаҟа ихараны аҟәарҟәыл узҭарҟьаз аҟара акәаталақәа ухыԥхьаӡалахоит. Анаҩс ахәмарра ҿыц иалагоит. Ус хԥа-хәба еикәшара ҟарҵар рылшоит. Абарҭ ахәмаррақәа мариаӡоушәа убоит, аха ажәытәӡан хәхаршҭганы, ԥсыршьаганы, еиндаҭлара хкны иаԥырҵеит абазақәа. Дара амилаҭ рдоуҳа иахәҭакны иԥхьаӡатәуп. Уажәы игрушкақәа шьардоуп, аԥхала насабицәа ирымази, уеиԥш, абри иаархәыцыз или иаҳәбацәа акы аархәыцны асабицәа ирбо излахәмаразгьы иуҩуан. Данқәыԥшыз амилаҭ еицлабрақәа жәпакы ихы рылаирхәон 83 шықәса зхыҵуа Владимир Баҭырбиев. Сгәабзиареи сышықәсанҵыреи ахәҭакахьла изыбзоуроу абаҩрҵәырахь исымаз агәаҳәароуп ҳәа иԥхьаӡоит абаза жәлар рыхәмаррақәа рызҟаза. Насгьы усҟан имҩаԥыргоз ахәмарра ҵымпыр аԥҟарақәа дырзааҭгылеит. Аҵымпыр ҳәа иҟаз лаба асариа ҟаран иаураны, алаба, арилагьы ас иаҵцәаауп. Арилагьы ус иаҵцәаан ҵымпыруп уи. Ауи ари еиԥш дна иара мшәыҭк аашьҭаҳҵон шьаны, ауа ас иқәҳҵон. Иқәҳҵон шьаны, алабақәа ҳман, ас иаухәаны алабақәа ҳман шьаны, ҳасан шьаны, аҵампыр иааицашәҵан, ҵаҳа хъараны ицо. Ауатқәа рыла ҳхәмаран. Адунеи аҟны аклассикатә спорт хкқәа рацәаӡоуп, ауаа рацәагьы рыҽрыдрыԥхьалоит, аха убри аамҭазы уара ухаҿра еиқәзырхо, уҭоурых шхазҭоурыху шьақәзырӷәӷәо, убзазара иалиааз, ужәлар иаԥырҵаз еиҳа уахьчоит, уааӡоит, уеиқәнархоит ҳәа иԥхьаӡоит аҭаҳмада. Амолодежь уи ашәабжьны иԥхасҭахоит, иԥсы цәабжьны, ауат ҳжалкоуп. Возрастла 82 ҳа ҳвозраст организм ҵаҳа ибаӷьоуп. Ҵаҳа ибаӷьаны ҳаӡнгылеит. Қьынқьара, қьым, лабарыԥа, ҟәзана лыхәҭа, бацарыԥа, хәҭагыла уҳәа егьырҭ ахәмаррақәа маҷӡам. Уи иаанаго ажәлар иаԥырҵаз акы иаламҩашьо, абазақәа рхатәы хәмаррақәа рыла ибеиоуп ауп. Егьырҭ абаза жәлар рыхәмаррақәа ранҵаразы ҳаҭааит Ҟарачы-Черкесская Республика, ҳамҩа хан Инжыч ҷкәын ақыҭахь. Ҳақәгәыӷуеит уаанӡа зыӡбахә ҳмаҳац ҳмилаҭ хәмаррак аӡбахә ҳазҳәаша аӡә дҳақәшәап ҳәа. Ус егьыҟалеит. Абаза жәлар рашәаҳәаратә рыкәашаратә культура аџьабаа дазыблахьоу 70 шықәса ирҭагылоу Муҳарби Агача игәалашәақәоу ахәмаррақәа ыҟоуп. Урҭ рахьтә Џьаҟәыжә. Хәмаррақәас ижәдыруеи абаза хәмаррақәа? Џьаҟәыжә ҳәа иаса, ауи уадыргӏвана хӏанхәыцыз цӏыркъ хӏахъван. Цӏыркъ, щта, ауи қьынқьара ҭаҳәана ҳәа, щта, ауи адана йшвылуда, йыхьыз рхӏвун, ауаса тшагӏвыршунта, уадыргӏвана ауат цӏыркъ йахъхуан. Ауи апш хъвмарра аъан. Уадыргӏвана топтарыгьежь хӏва йаъан, топтарышв. Амашачкӏвынква ржуанта, атопчкӏвын хӏрыгьежьуанта. Зымаш йташвуз, ари амаша са йсчӏвыпӏ, ари амаша уара йучӏвыпӏ, йалахӏхуанта амаша. Амаша зпны йташвуз дымцӏасуан атоп дызквшвауа йзауищтуан. Ауи йыквшвазтын, ауи далцӏуан ахъвмарра. Джьакъвыжв зырхӏвауа бацарыпа ауи йучпара атахъыпӏ. Ауи апынгьи йайгӏайуаз, йгӏатызгуз, айгӏара гӏатызгуз, ани йамайгӏайыз диквчӏвахуанта тштшы, диквчӏвунта, ана пххъадза сга, анаъа дза сга, ауаса тшынкъвийыргахуа. Хъвмарра, щта, диквчӏвунта. Иаԥсыуоу милаҭтә хәмарра хкқәаны иԥхьаӡоуп ахаҳәрԥареи акьанахалареи. Абазақәа рҿгьы иуԥылоит арҭ ахәмаррақәа, аха аԥҟарақәа рҿы еиԥшымзаарақәа рымоуп. Иаҳҳәап, акьанахалараҟны абазақәа рҿы ушьапқәа уцурхраар ҟалоит. Аԥсуаа рҿы уи ԥҟареилагароуп. Зшьапқәа зхы иазырхәаз аицлабра даларцуеит. Махәҿа мацарала дхалароуп. Ахаҳәрԥара абазақәа рҿы ахаҳә аушьҭра ахьӡуп. Уаҟа рыҩнапык рыла раԥхьаҟа еиԥш рышьҭахьҟагьы идыршәуеит. Аԥсуаа рызнапык рхы иадырхәоит, иаҳа ихараны изыршәыз аиааира игоит. Абри ахаҳә иадҳәало акрыҟоума, ахаҳәрԥара, ахаҳә? Ҳаҟә. Ҳаҟә? Арахь уааԥшы. Аҳахәгьы ауршьҭит шьҭа, ҳаҟә. Уи дууп. Уи ужәыгьы абари абазинские игры иакәшауана, уа иалаб уи один из основных спортивных элементов уама, национальных спортивных элементов уа иалаб. Ҳахәы аушьҭра абахьыз, ҳахәы аушьҭра. Ауигьы хәабжҭа идынап, ауи зымгӏвагьы егьырзаушьҭуам уи. Гӏвнапыкӏла араса йоушьҭны, и арыла упахьла йоушьҭны, и иара ауаса гӏвнапыкӏла ушьҭнахьла йоушьҭны. Закӏы инамдзарыгьи гӏбакӏ, 12-кӏ килограмм аранадзитӏ уи. Йнапӏыкӏлагьи аядро йапшны, иара уи йнапӏыкӏлагьи йауршьҭит. Ауи хӏахъв алапӏ ужвыгьи, ауи йгьымдзтӏ. Иара убас абазақәа ирымоуп аӡынтәи ахәмаррақәа. 92 шықәса зхыҵуа Хәсин Џьуџьу излеиҳәаз ала, асықәҵәарқәа рыла еивасуан, уи Хьарыџы ахьӡын. Ауи гьалам хәмаруазгьы, уи ҳарақәа ҳхалонта, ауат ҳрықәгылонта ҳаҭаххуан. Аԥхьа иаауаз ҳәа шәеивасуазма? Шьҭа, ну, аҵеиқәа шьҭа, рыҵа бзиа аҭаҳәзуа, рыҵа ҳанҟәаҟәан шьҭа, хъара изыцауа, значит, имкаҳауата иаҭаххуа, абаратәқәа, значит, аҵеиқәа ҳанҟәаҟәан. Арыбаҩ зладырҵәуаз, насгьы рылшара злаԥыршәоз хәмарран Ҟәзана лыхәда. Рызықәқәа ҩадылуанҭа, рмахақәа рҿы иаахырдунҭа, Ҟәзана, Ҟәзана, лыхәда, лыхәда ҳәа ихәмаруан. Уаҵәыҟәан заӡәы иеинапы иеишьахәы аҽҵәа рықәназ, ишанӡы кьадырҷаԥшьун уи. Ауаъа, значит, чачпо ҳәа аман, Акас дрыбааӡан идрыхәанчонҭа, аӡә ибӷа аӡә дасуа ихәмаруан. Убри инаҷыданы, абаҩаԥҵәа змоу ауаҩы игәы ихадыршҭырц азы абазақәа ахәмаррақәа мҩаԥыргон. Уи ақьабз ҷаԥшьара ахьӡын. Адунеи аҟны аларҵәареи аԥыжәара дуи ирымоуп аклассикатә спорт хкқәа, аха амилаҭтә хәмаррақәа урҭ рыҵарӡра аҭоурых ашьҭақәа еиманаԥсоит. Убри аҟнытәи шәыхәмарла, ҳмилаҭтә хәмаррақәа, шәыҟаз адәаҟны. Ҽаанбзиала шәнеиааит, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа. Абзиараз.